kakhulu ke kwasondeleyo. Ngicela ke ngokuphinde ibuye ekhaya eMaduna azothatha inkundla. Bendifuna uvela njengento yoba kwizinto zonke ezifunwayo enkonzweni umama umelaphi uyena mama. Reva ilizwi livela ezulwini lisithi kum bala ukuthi banethamsanqa abafile enkosini kaloku nje. Ewe utsho umoya ukuze baphumle kwemizamo yabo. Masindileni inkonzo yethu yokukhapha umama Sondlo umelaphi ongasekhoyo ngokucula sonke amaculeni ethu ingoma 258 Jerusalem ikhaya lami endilithandayo. Tshela kodwa nabayathayo bavuma okwabana ngabasemzini balundwendwe emhlabeni sigcina ngamadinga. Gcina ngamadinga basala. Gcina ngamadinga. Oma munomkhwitho babagcinile amadinga. Wathi sengasaye ecaweni kwangenteza usiyadumisa. Manje sithi ntombi kusithanda wena. Wathi kahle ndithandiswa. Ngelo xesha unemizuzu yedwa kuThixo. Ewethu ugcina ngamadinga. Lithini idinga lakho uThixo? Afika ixesha lasebusuku yahlala. Athi umlungu
siyoyidlala siyozingile ishala emdelele lenyanga khweshini enyanisweni sawuseka lo mbutho kudala ndisawazi nonyaka kunjalo nje sasibetha i-20 rand and then njengoba sasibetha sibulise mfundisi sibulisele wonke umuntu lapha kusithi umhlane lona sisengcobo sisemthatha sisebhaziya sisecofivaba engcobo kwa Titus building kwa number 9